Kumele njalo ufuna umuntu njalo angene phakathi emzini wakho. Ngingahamba mina ngiyokhipha manje lo muthi, yebo kunjalo, kodwa kumele ufune abantu njalo, umuntu omthembayo njalo, umamele idlozi lakho njalo ukuthi nithi uye ukuphi njalo, uyofuna umuntu azokhipha lo muthi njalo. Noma ungahamba uyokubaba njalo, ubaba lokhulisile njalo uzowukhipha lo muthi njalo, bagubhelele wona njalo, bavale ngehiyeli emnyama, bawukhanyisele ikhandlela elimnyama, babhale igama lakho njalo phezu kwephepha, iphepha elimnyama njalo, babhala ngayo njalo, ilahle elimnyama njalo, ukuthi kungabanekeli lutho, kuvele kube mnyama njalo. Abantu abaningi bayafuna ukuza kuwe gogo, bazofuna usizo. Imali eningi iyafuna kuza kuwe. Phela imali mayiza kuwe iza nomuntu. Fika umuntu acabanga igama lakho, athi ngathi ngaza.